Good morning, and this is Aj Bryan from Bangkok Thonburi University. Swadikap, and welcome to another class of Unit 3, Accommodation. Now, the last time we learned something about the different kinds of houses. Now, in this one, we are going to review, to study before we go to the unit. Okay, so อาทิตย์ที่แล้วเคยเรียนเกี่ยวกับ accommodation เกี่ยวกับบ้าน so today we are going to learn about the different kinds of houses. So if you go to your book or you go to your sheet, you have a pre-test. Pre-test means like we are going to test you about what you studied in the last unit. Pre-test คืออะไรเป็นที่เป็นเคยเรียนแล้วตอนนี้เป็นสอนอีกรอบหนึ่ง So the first one is called a house boat. A boat on a house. Okay, like a house on a boat. So you have a house and a boat means เรือ a boat, and บนเรือมีบ้าน so we call a house boat. Now many years ago หลายปีที่แล้ว in Thailand people used to live on houseboats. So they were houseboats and people used to live there. So in Thailand we did have houseboats before. The next one is called a hut. Okay, so we have a hut is a small house, a very small. It's usually found in a field or in a farm, and people live in huts. Now huts are made of leaves or branches, palm trees or palm leaves, and they are very very simple เป็นง่ายๆ a hut ไม่ใช่แพงมากเป็นทำได้เกี่ยวกับหญ้า or ต้นไม้ it's usually in a field or a farm, and it's very very small, and people live there when they are working on the field or planting some trees or growing rice. The next is called a detached house. It's like a modern house เป็นบ้านทันสมัย it's a beautiful house, very good house. It's like has got maybe 3 bedrooms มีห้องนอน3มีห้องน้ำมีห้องรับแขกมี garden มีทุกอย่าง so detached house is more better. The third or the fourth one is called a tree house. Tree house means บ้านบนต้นไม้ Now many years ago people used to live on tree houses because people used to get scared เป็นกลัวสัตว์กลัว animal that they come and attack them and kill them. So they didn't have weapons, they didn't have things to protect themselves. So they used to live in tree houses, houses on top of a tree. So that was very olden time. So again, we have a houseboat, a hut. Hut, we can also เรียกว่าภาษาไทยเรียกว่ากระท่อมก็ได้ a detached house and a tree house. Okay, let's go to the next one. The next one is a house on stilts. A house on stilts means down ข้างล่าง below มีน้ำมี water and have a house up on the water. So it's a house on stilts. In olden times we had houses on stilts in Thailand. We did have, and in some places like Kanchanaburi, if you go to Kanchanaburi, there are some houses on stilts too. It's very beautiful with the water down, มีน้ำ and บ้านข้างบน It's very beautiful, a beautiful feeling, romantic feeling. The next one is called a windmill. A windmill is a one that is used for grinding corn. It's a very big building with fans, and it moves, it rotates around as the wind moves. As the wind blows, they start moving round and round. The hands or the fans, there are fans, maybe three lights, and they move as the wind blows. So that's called a windmill. If you go to Bangkok มากรุงเทพ you can't buy houses ซื้อบ้านไม่ได้ you ต้อง stay in an apartment or a condo. It's a very tall buildings มี lift มีสระว่ายน้ำมี gym มีโรง gym มีที่จอดรถก็มี and they are called apartments, or we call them condos, or we call them studios, or we call them suites. So they are expensive, and it's a very tall block of buildings. So you can't have a garden, you can't have nothing. It's a very tiny small thing, not like a house. ไม่มีห้องนอน separate ไม่มีห้องน้ำ separate. It's one big room with everything inside.
so you need to have a little furniture for one person single person คนเดียวก็ apartment ใช้ได้ it's okay so that's called we call it an apartment building a flat or an apartment the next one is called a lighthouse now what is a lighthouse you know when big ships เรือใหญ่ๆ when they go from Bangkok to Singapore to China to Japan they have to pass by rocks big rocks in the sea มีที่ดิน มีหิน in the rocks in the sea and if the captain of the boat cannot see มองไม่เห็น because it's dark เป็นมืดๆ and if you cannot see the boat can crash can hit into the rocks and sink the boat ชนหินก็ได้ or จมได้ so it's bad so we have a long big tower with a big light on top that moves round and round and lights up the ocean ไฟสว่าง so the captain can see where it's going do you know the story of the Titanic รู้จักไหม Titanic ที่เคยไปอังกฤษto สหรัฐ and it จมไปตายเยอะขึ้น why because the captain didn't see the iceberg ไม่เห็น iceberg แล้วก็ชน and the Titanic sank okay so now we have these lighthouses very tall ones and people live in lighthouses and the light moves and lights up the whole sea or an ocean or a river and the captain can see ไปไหนก็เห็นได้เลย okay so that's called a lighthouse again we have a house on stilts or a stilt house then we have a windmill ออกเสียงเป็น wind no wind นะ wind ออกเสียง wind Thai people ชอบพูด wine no it's windmill แล้วก็ลอลิงด้วย a flat or an apartment and we have a lighthouse okay again a stilt house a windmill a flat an apartment a lighthouse let's go to the next one okay the next one is called a camper a van a mobile home in Europe ฝรั่งชอบไปเที่ยวบ่อยๆ so they have a camper it's like a barn like a house บ้านมี wheels so you attach it to your car and pull take it away now in a camper you have มีตู้เย็นมี air or มี heater มีที่นอนมีทุกอย่าง inside it's like a house เหมือนกันบ้านแต่ว่าบ้านอันนี้ move ก็ได้ย้ายไปได้ supposing I want to go to Chiang Mai okay I bring the camper attach it to my car and drive and go no need to go to a hotel ไม่ต้องไปโรงแรมไม่ต้องเช่า tent okay so you take the camper park your car and sleep so it's very very easy so we call it a camper or a mobile home number 2 is a tent เดือนที่แล้วเป็นสวัสดีปีใหม่ and many people คนเยอะมากไปเที่ยวไปจังหวัดน่านorไปเพชรบูรณ์orไปภูเขา went up on the mountain and อยากได้ดูหมอก you want to see the clouds and the sunrise so you go to a tent มี tent so it's very easy so you pitch a tent ใส่ tent แล้วก็นอนแล้วก็ไม่เอาก็พับ fold it put it in your car and go that's a tent the next is called an igloo is a house made of ice บ้านมาจากน้ำแข็งอันนี้ Eskimos เคยทำให้because they don't have ไม่มีอิฐไม่มีคอนกรีตไม่ได้อะไรเพราะว่า the Eskimo don't stay in one place they ไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดเลย they reindeer ไปนู่น they move everywhere so they can't have a house so they have igloos very big igloos it's like a round dome with a small house with a small door with a small entrance so you got to crawl and go in and then sleep inside it's quite warm it's okay it's not bad okay the next is called a tepi but ออกเสียง tepi เขียน TEEPE หรือ TIPI now TIPI ไม่ใช่ Thai pie noนะ it's tepi it's called a tepi it's a house of the Red Indians people used to live the Red Indians the natives of America lived there many years ago so they used to live in tepis
so again please let's go to the first word a camper a mobile home okay a tent an igloo a teepee okay let's go to the next one the next one is called a castle castle ไม่ใช่ castle no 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 t t ไม่มีเสียงออกเสียง t ไม่ได้ต้องใช้ castle a castle is a place where the kings used to live นายหลวงอยู่ที่นู่นเลยเรียกว่า castle ออกเสียง castle the next one is called a chalet now chalet is a house same look like a กระท่อมand อยู่ที่ภูเขา when you go skiing you know land ski อยู่ต้องพักอยู่ใน chalet it's quite a nice house very warm มี insulation it's not cold I know ข้างนอกเป็นอากาศเย็นมากเป็นประมาณ-10 -5 องศาแต่ว่า inside but inside it's nice and warm because they have heaters they have insulators inside and it's quite good so a chalet is usually a house that you see when you go skiing like you go to the Alps ALPS the Alps mountain or Apennine mountains in Europe you go skiing okay so you stay in a chalet okay the next is called a terraced house it's a house which has got a terrace มี concrete you know ไม่ใช่มีหลังคาไม่มี it's a terraced house and it's called a terraced house ต่อไป the next one is called a cottage means บ้านชั้นเดียวไม่ใช่2ชั้นไม่มีห้องนอนมีห้องรับแขกทุกอย่างไปอยู่ชั้นเดียวไม่ได้ขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไปเลย it's called a cottage okay again please castle chalet terraced house now when you say the word house เวลาพูด house ต้องใช้ด้วย house ไม่ใช่ how แปลว่าอะไร how เป็นอย่างไร no อันนี้เป็นบ้านถ้าyou put how อันนี้เป็น question word เป็นคำถาม how are you how is your life how are you okay อันนี้เป็น how อันนี้เป็น house same mouse okay ต้องมีด้วยต้องออกเสียง this is my house okay ต่อไป next one cottage okay ต่อไปนะ next one let's go to the next page the next page is called a villa villas are very expensive very แพงมาก it's beautiful many bedrooms มีห้องนอนเยอะมาก and it's very beautiful it's called a villa okay the next one is called a caravan now caravan and a camper เคยเรียนเป็นนาที่ผ่านไป camper a mobile home เท่ากัน caravan is the same thing as a barn is a house เป็นบ้านที่เป็นไปได้เลย you only have to เอาไปติดรถแล้วก็ดึงไปแล้วก็ไปแล้วอันนี้ caravan camper ก็ได้ mobile home ก็ได้เหมือนกัน is the same it's called a caravan okay the next one is called a semi-detached house okay the next one is a mansion very big house the Hollywood actors the dara the rich people คุณรวยๆอยู่ที่ mansion a villa and a mansion เป็นใกล้ถึง is the same like that very big very posh very high so very beautiful okay let's say it one more time a villa a caravan a semi-detached house a mansion okay now we sometimes say a house so everybody needs to live in a house what is a house what do you say for a house a house is a building which people usually have a family live in it ครอบครัวอยู่ในบ้าน is called a house แต่ว่า flat ไม่เหมือนกัน a flat is a set of rooms for living in especially in one floor flat เป็นชั้นเดียวแล้วก็อยู่ในตึกด้วยอยู่ใน building and it's normally small
house เป็นใหญ่ you have มีเสรีภาพมี freedom มี have a garden you can ปลูกต้นไม้ได้ปลูกดอกไม้ได้ทำได้สวย but in a flat no you can't do it. It's small and you can't have a garden. In a house you can rear animals you can take care of animals you can เลี้ยงสัตว์ได้แต่ว่า in a flat no you can't. So in a house you are more free you got more space เดินได้ทำอะไรก็ได้ but in a flat it's very tiny very small ถ้าอยู่อยากได้โซฟาต้องมีโซฟาที่พับมีโซฟาเปลี่ยนได้ที่นอนได้ like that you got to have 2 in 1 but in a house no it's everything very สบายvery good very nice so people like a house it's better it's nicer to have a house. A cottage is a small house usually in the countryside. A cottage เป็นบ้านเดียวอยู่ที่จังหวัดอยู่ที่ต่างจังหวัด A bungalow has only one floor. Bungalow เป็นชั้นเดียวนะอันนี้เป็น bungalow ต่อไป A villa is a house in the countryside or near the sea. Villa เป็นใกล้ๆทะเล Usually villa อยู่กับโรงแรมlike a hotel.Particularly in southern Europe and often one which people can rent for a holiday. Rent means เช่าได้ rent ได้ I want to rent a villa in Hua Hin. I want to rent a villa in Pattaya. I want to rent a villa in Chiang Mai. Villa is nice. It's beautiful by the river. So you can rent it and stay there. Next one is a detached or a twin houses.That sometimes also a duplex. We call them duplex bungalow ก็ได้นะ You can call it a duplex bungalow. Okay? ต่อไป A townhouse. Townhouse is a house with a style of medium density housing. A townhouse means บ้านติดกัน Like this is your house, this is wall to wall. กำแพงเป็น common. Like this is the house, this is your friend's house, this is another house, another house. เป็นติดกันหมด So we call it a townhouse.Okay, and with a row of electrical or mirror image houses, that's the same เท่ากันหมดเลย no different, it's the same บ้าน A บ้าน B บ้าน C the same and ติดกันหมด it's the same joined houses. Okay, now in Bangkok we have condominiums. It's we call them condos in short. ยาวตัวเต็ม we say condominium แต่ว่าตัวย่อ we say condos. Now usually they are in an apartment in a real estate divided into several units that are each separately owned and surrounded by a common area jointly owned. So the building is got one building ตึกทีเดียว and inside ชั้นหนึ่งเป็น maybe 5-6 condo. So that means 5-6 คนอาศัยอยู่ได้ So it's like it's okay if you are in Bangkok.If you are working in Bangkok ทำงาน Bangkok then condominium ดีที่สุดใกล้ที่สุดเพราะว่าตอนนี้ if you go อยู่อาศัยต่างจังหวัดกลับมาไม่ได้เป็นรถติดนะ in Bangkok it's very difficult so if you have a condominium near the BTS มี condominium ใกล้ๆ BTS or SkyTrain or if you have a condominium near MRT รถไฟใต้ดิน it's ง่ายๆ so you just walk get into the BTS or MRT and 5 minutes you're at work 5 นาทีก็ถึงแล้ว no need to run in the traffic and อารมณ์เสีย no so condominium is very convenient it's สะดวกสบายตอนนี้นะ if you live in Bangkok but if you are living in the countryside จังหวัด okay a house is beautiful ต่อไป next one we say mobile homes mean ใหญ่ไปได้ if you can move them it's a prefabricated structure means ทำเกี่ยวกับไม่ใช่คอนกรีตนะ no cement maybe wood or plastic or fiber okay and they can be moved you can move them from one place to another they are very easy to move okay so just now next one is the dormitory is in Thai we say หอพักนักเรียนokay in BTU mean dormitory a lot of dormitories are there because we have many students มีนักเรียนเยอะมาก so many of them live in the dormitory now we have Chinese students too มีนักเรียนมาจากจีนด้วย so they study at the international business management okay at the international building they are nice so we have beautiful dormitories now
มอกรุงเทพธนบุรีมี dormitory very beautiful นะ nice very good and มีสะดวกสบาย everything we got a canteen มีโรงอาหารมีซักเสื้อได้มีทุกอย่าง everything so the dormitory is good so the นักเรียน the students live in a dormitory so they have private and semi-private so you can have a dormitory where one person sleeps มีคนเดียวหรือ you can share it with your friends and share the money share the cost too next is called a farmhouse a farmhouse is a house in a farm อยู่ที่เป็นฟาร์มที่อยู่ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ so it's near the farm so this is your house and this is the godown so you can stay here and whenever you have the fruits you have apples and oranges and durians and jackfruits okay you can bring them and put them in the godown and then take your pickup truck and drive to the city and sell them away so that's the job of a farmhouse so the farmhouse is usually in the countryside อยู่ในต่างจังหวัดอยู่ที่ province เข้าใจไหมครับ okay so again we have a dormitory and a farmhouse okay the next one is a city Bangkok is a city it's a very big city very crowded city too many people too many cars so city so life in the city is very very fast in the city everything เป็นเร็วไม่มีที่ช้าไม่ได้ต้องรีบไป otherwise if you รีบไปเป็นอยู่มาสายทำงาน so you got to be very very quick because in Bangkok traffic is bad okay รถติดมาก so you got to คิดก่อน supposing อยู่ทำงาน9 โมงโอเคต้องเตือนประมาณ6 โมงครึ่งแล้วก็ออกไปบ้าน otherwise มาไม่ทัน okay you can't reach in time okay so that's a city but in the city life is fun okay อยู่ในเมือง in the city เป็นสนุก why สนุกทำไม because ไปดูหนังได้มีซูเปอร์มาร์เก็ตมีไปเที่ยวได้มีเยอะๆ many things that you can สนุก like in the province ไม่มีอยู่ในจังหวัดไม่มี but in Bangkok like you want to go shopping okay you go to Central you want to go to shopping you go to Chatuchak market or you want to go shopping you go to Talat Bang Lampu anywhere you can go anywhere for shopping or you want to go to see a movie okay you go to Major watch a movie you want to relax okay you go and sit in an air conditioned supermarket and relax you want to eat Chinese food Japanese food everything okay so the next one is called a ranch a ranch is an area including various structures given primarily with the practice of ranching ranching means to take care of animals เลี้ยงสัตว์ like เลี้ยง the buffalo take care of the buffaloes cows okay sheep goats chickens ducks okay you'll take care of them on a ranch like you know the one in we call it Farm Chok Chai is an example of a ranch yeah because they have very hybrid cows they have horses they have many things there so it's called a ranch so if you want to be a cowboy อยากเป็น cowboy okay then เปิด ranch ก็ได้ it's nice it's up in the countryside and it's good it's very nice okay going to the next page is a houseboat or a boat house you find them it is designed like a boat and everything is in the house so if you are tired of being in Bangkok okay you can start your engine and take your boat and go down to the other end of you go to Don Wai or you go to maybe go to Surat Thani wherever there's a river and then when you're tired of Surat Thani come back to Bangkok so they call them boat houses they're nice but it's all shaky okay because the water is always have waves you know we have waves on the water so your boat will never be steady so you got to be ready for having a nice swing all the time so the boat house is not like a normal house it'll move as the water moves okay next is a suburb is a residential area or a mixed use area either existing as part of a city or an urban area or as a separate residential community within commuting distance so commuting distance means ไปได้ง่าย
So that's called the suburb. So if you want to go to work, okay, you just get onto the motorcycle, get onto the BTS, MRT, and you're at work. So it's very, very easy. Okay? The next word is called a country. Country, we also say, tang changwat, okay, like we say a province. A land that has been designed or modified to be used primarily as a home. Okay? Let's go to the country. A land not in the town, ไม่อยู่ที่เมือง city or an industrial area ไม่มีที่โรงงานไม่มี factory. No, not like many factories. No, not in an industrial area. That is either used for farming or left in its natural condition. So the area is left for farming, like ปลูกต้นไม้ or เก็บธรรมชาติเลยไม่ได้ทำอะไรเก็บไว้ so that you want to relax, you can go there and relax and take a place there. The next one is a town. A town is a human settlement, means people live. Human means คนอาศัยอยู่ larger than a village but smaller than a city. So ใหญ่กว่า village เล็กกว่าเมือง it's smaller than. So the next two words is a country and a town. Okay, country is like ต่างจังหวัด Okay, going to the next page, you have the parts ที่ like อยู่ที่บ้านมีห้องมีอะไรบ้าง like in your house มีอะไรบ้าง you have a living room ห้องรับแขก okay, bedroom ห้องนอน kitchen ห้องครัวที่ทำอาหาร then now when you say kitchen ต้องใช้ kitchen ไม่ใช่ chicken นะ chicken is ไก่ chicken is a chicken. But many times Thai people say, where is your mother? She's in the chicken. No, it's wrong. My mother is in the kitchen. Kitchen กับ chicken ไม่เท่ากัน it's not the same. Okay, next one, dining room ห้องกินข้าวห้องอาหาร okay. Then bathroom is ห้องอาบน้ำ and a hall is a very big place where you can sit down and watch TV or play games or do something. So again, please, let's repeat. พูดอีกรอบนึงนะครับ Go. Living room, bedroom. Next one, kitchen. Not chicken, please. Okay. ต่อไป dining room. No dining room. Not, I know it's DI. ต้องใช้ D, but it's not. We say dining room. ห้องอาหารห้องกินข้าว Then bathroom, hall. ยกเว้น kitchen, no kitchen room, okay? Kitchen ไม่มี room ต้องใช้ kitchen เฉยๆ just say kitchen. Okay. The next one, they've given you a layout, okay? Now this is your homework. Now look at that exercise there and you got to say what is number 1 เป็นอะไรห้องอะไร number 2 เป็นห้องอะไร number 3 อะไร number 4 number 5, okay? Please you ทำเอง you look up ดูข้างบนแล้วก็เติมคำศัพท์เติม the word 1 2 3 4 and 5เป็นห้องอะไร what are they supposed to be? Okay, now you have the answers there. If you go click on your paper, you will get the answers there. Now the next one, again you got to แต่งประโยคนะครับ you got to write a sentence, make a sentence with the word มีคำศัพท์เขียนให้อยู่ cook คืออะไรไปทำข้าวทำอาหาร to cook the food ทำข้าวผัดทำไข่เจียว or ไข่ดาว something like that we say cook. So you make a sentence แต่งประโยค we say my mother is a very good cook ก็ได้หรือ that one is a noun เคลียร์ก็ได้ I like to cook in the kitchen เอาใหม่นะอีกรอบหนึ่งถ้า I make it a noun ถ้าเป็น noun โอเคคำนาม we say my mother is a good cook แม่ของฉันทำอาหารได้อร่อย or if I make it a kriya, a verb, okay, then they say I cook food in the kitchen. So you ต้องแต่งประโยคเองนะครับมี homework to exercise. Number 1, you ต้อง matching the word and write the word in the blank in that map on the layout of your map. And number 2, exercise
3.1 3.2 อยู่ต้องแต่งประโยคโอเค make a sentence เข้าใจไหมครับแต่งประโยคนะOkay, let's go down below. What are the furniture you have? Okay, the first one is called armchair. Armchair. It's a เก้าอี้มีแขนด้วย like you can นั่งสบายได้ถ้าอยู่อยากได้ดูทีวีโอเคนั่ง on the armchair. Armchair. This is your arm. Okay, and this is your chair. So armchair. The next one is called a bed. Bed. Okay, ข้างบน the bed we have a mattress and we have pillows หมอน and then we have bolsters หมอนข้างโอเคเอาใหม่นะ we have a bed mattress pillow and bolster okay the next word is called a bookshelf bookshelf เป็นที่วางหนังสือได้ keep your book on it we say bookshelf now supposing สมมุติว่าบ้านของyouมี bookshelf เยอะๆ so we say bookshelves ต้องมีพหูพจน์ถ้ามี f สุดท้าย bookshelf สะกดอย่างไร b double o k s s for Singapore h e l f อันนี้เอกพจน์อันนี้เป็นอันหนึ่งถ้าเป็นพหูพจน์ต้องใช้ b double o k s h e l แล้วก็ f ตัดทิ้งแล้วก็เพิ่ม v e s ถ้ามี f อันอยากได้ทำพหูพจน์ต้องใช้ v e s bookshelves โอเคนะครับเข้าใจไหมโอเคต่อไปมี chair เก้าอี้ chair ถ้าพหูพจน์เติม s chairs โอเคต่อไป next one is called a clock ไม่ใช่ watch this is a watch ที่ใส่มือ is called a watch นาฬิกาปลุก we say clock ถ้านาฬิกาอยู่บนกำแพง we say wall clock โอเคถ้านาฬิกาเก่าๆ very big one clock โอเค we say an antique clock ที่เป็นมี pendulum ที่เป็นมี like that and มีตั้งมีเสียง old we say an old we say an antique clock ส่วนนาฬิกาเล็กๆอยู่ในไทยไกลๆที่มอน and you ตอนเช้าอยากตื่นที่5 you have นาฬิกาปลุก we say clock this is a watch and บนหลังคา we say a wall clock โอเคต่อไป next one we say cupboard no cupboard no o ไม่มีเสียง cupboard now ถ้ามีตู้เสื้อผ้า we say wardrobe wardrobe มีตู้ที่เป็นใส่เสื้อผ้าถ้า cupboard มีใส่ได้หมดอะไรก็ได้ใส่ได้แต่ว่าถ้ามีพิเศษตู้ที่อยู่ใส่เสื้อผ้าอยู่โตลี่สักแล้วก็เอาไปเก็บอยู่ในที่ we say wardrobe สะกดอย่างไร w a r d ต่อไป r เป็นรอเรือ r o b e wardrobe wardrobe is ตู้เสื้อผ้า cupboard มีใช้ได้ทุกอย่างทุกเป็นตู้เรียกว่า cupboard เหมือนกันแต่ว่าถ้ามีตู้พิเศษใช้ only เสื้อผ้า we say wardrobe เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ armchair bed bookshelf chair clock cupboard okay ต่อไป let's go to the next page the next page is a desk desk มีโต๊ะเรียนอันนี้เป็น table อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ desk ไม่ได้อันนี้เป็นโต๊ะเรียนอันนี้ table ถ้า table กินข้าว we say dining table อันนี้เป็นโต๊ะเฉพาะกินข้าวเวียแล้วก็ dining table แต่ว่าทุกอย่างอะไรก็ได้ table ก็ได้แต่ว่า each table มีชื่อ desk มีโต๊ะเรียน table is โต๊ะธรรมดาโอเค and then โต๊ะกินข้าว we say dining table ต่อไป dressing table dressing table mean ถ้าอยู่อยากได้ทาลิปสติกทาแป้ง we say dressing table มีกระจก so you นั่งแล้วก็ทำ make yourself beautiful อันนี้ dressing table okay next one we call it a sofa sofa we also เรียกว่า couch ก็ได้ settee ก็ได้ couch สะกดอย่างไร c o u c h a couch
or settee S-E-T-T-E settee okay ต่อไป next one we say a DVD player DVD player จะเครื่อง DVD like you want to watch a movie อยากได้ดูหนัง we say DVD player ต่อไป next one is called a dishwasher dishwasher เครื่องล้างจาน in Thailand people ไม่เคยใช้บ่อยๆ because everybody ใส่มือแล้วก็ซักก็ได้ but dishwasher is like you have many plates big family ครอบครัวใหญ่ๆ big one and มีจานเยอะมาก okay you ขี้เกียจล้าง okay you put it in a dishwasher and ซักได้ very easy ซัก is clean นะ clean even if you have any oil อะไรเป็น clean หมดเลย very clean and it dry ออกมาไม่ต้องเจ็ดด้วย the next one is called a sink sink mean ที่ล้างมือ okay ล้างจานก็ได้ sink a sink okay let's go to the next exercise next one we say lamp lamp is โคมไฟ a lamp ถ้าอยู่นอน and ไม่ชอบนอนมืดๆ dark so you เปิดโคมไฟเบาๆแล้วก็ sleep ก็ได้ a lamp it's near your bed near อันนี้ที่นอนอันนี้เป็นโคมไฟ so you ไม่กลัวผี no scare of the ghost you know so you put a lamp there so it's called a lamp ไม่ใช่ lamp no มี lamp มีสองอย่างนะมี L-A-M-P แล้วก็ L-A-M-B ก็มี L-A-M-B is ลูกแก is a baby of a sheep อันนี้แล้วก็ lamb อันนี้ lamp ต้องมีด้วยพอพานด้วย lamp okay next one is called a cooker หม้อหุงข้าว you make rice inside it and you cook rice so it's called a cooker next is a washing machine เครื่องซักเสื้อผ้า okay you want to wash your clothes now many apartments many condominiums many flats many buildings have washing machines down we call it a laundromat laundromat ที่ area ที่อยู่ซักเสื้อได้ถ้า20 บาท30 บาท50 บาทถ้าเสื้อ heavy หนักๆ okay ต้องใช้50 บาท so that's called washing machines so you put the fab you put the liquid detergent or you put your liquid perfume and bang finish you wash the clothes 1 hour or 1 hour 10 minutes or 45 minutes your clothes are dry and come out so you need a washing machine okay so again lamp cooker and washing machine now if you go to the next page you have activity now you got to put the words in the right room okay bed ต้องมีที่ไหน bed อยู่ที่ไหนต้องมี bathroom หรือ bedroom หรือ living room or a kitchen so ที่นอนอยู่เจอที่ไหนห้องไหนอยู่ต้องเติมเอามาแล้วก็เติม in the house okay you got to fill it up where it goes okay so you got to put those words on the left hand sideเอามาใส่ in the right hand side okay now when you want to buy supposing you want to ซื้อบ้าน you want to buy a house you got toคิด how big is the house บ้านใหญ่เท่าไหร่ how big is it ใหญ่ไหมตารางวันตารางเมตรเท่าไหร่ต้องรู้โอเคต่อไปถ้าอยู่อยากได้เช่าต้องใช้ how much is the rent how much 8,000 บาท 3,000 บาทโอเคซื้อได้หรือเช่าก็ได้แต่ว่า you got to think how big is the apartment how much is the rent because you got to have money เนาะมีตังค์นะต้องซื้อหรือเช่าถ้าอยู่เช่าคอนโด and จ่ายไม่ได้อ้าวต้องโดนไล่ออก you got to get out so you got to have how much then how much is the deposit ต้องจ่ายเงินประจำต้องจ่ายเท่าไหร่ how much does it have a washer and a dryer มีเครื่องล้างจานมีเครื่องซักเสื้อผ้ามีไหมโอเคต่อไป you got to say the next one you got to find out what is around the apartment means near the apartment มีอะไรบ้างมี BTS ไหมมี MRT มีไหมมีตลาดมีไหมถ้า apartment very far away ต้องเดินมาไม่ไหวไม่สะดวกso you got to say what is around the apartment what is there
what can I buy then ต่อไป does it have furniture มี furniture ไหมมี utilities มีไหมมีโซฟามี air มีตู้เย็นมี TV มีไหมหรืออยู่ต้องซื้อเอง you got to think about that too okay ต่อไป you got to find out what is the address ที่ไหน the address of the apartment you need to know เพราะว่าถ้า you letter จดหมายมา you got to know ส่งไปรษณีย์ so you need to know the address of the apartment okay so you got to think so you got to คิดก่อน before you chow you got to answer many questions ต้องถามก่อน apartment where is the apartment how big is the apartment how far is it from the BTS or the MRT how much is the how much is the cost เท่าไหร่ต้องเช่า or electricity charges water charges เท่าไหร่ how much per unit 1 unit เท่าไหร่ and then มี in the apartment มีอะไรบ้าง what is there มีที่นอนไหม is there a bed มีตู้เย็น is there a fridge มี air is there an air condition มี is there a dressing table มีอะไรบ้าง you must think about it in the what is there in your apartment so before I finish my topic I review again there are different kinds of houses มีบ้านหลายอย่าง we have bungalows we have villas we have boat houses we have apartments and different kinds of houses in the house อยู่ในบ้านมีอะไรบ้าง you have bed you have table a sofa a settee an armchair a fridge a dressing table then when you want to go into the house อยากไปบ้านต้องมีอะไรบ้างอยู่ในบ้าน and then ต่อไป after that you got to find out where is the apartment คอนโด apartment อยู่ไหนบ้านอยู่ไหน how much do I pay ต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ and before I go okay if I gave you homework มีการบ้านด้วย please do your homework and if you don't understand ถ้าไม่เข้าใจ and you want any help please the number โทร 0823926266 that's my number and I'm Aj Bryan from Bangkok Thonburi University and I hope you understood เข้าใจไหมครับ everything ถ้าไม่เข้าใจโทรได้เบอร์นี้นะครับ you can call this number and see you again and I hope to see you again soon so please English is difficult ต้องอ่านบ่อยๆนะครับต้องอ่าน paper ดูทีวีภาษาอังกฤษ and watch movies ภาษาอังกฤษด้วยอันนี้เป็นง่ายที่สุดที่เรียนภาษาอังกฤษได้นะครับ okay so see you again next time for another lesson of how about houses and apartment thank you very much to being with me and this is Dr Bryan Aj Bryan signing out goodbye thank you